Xcode ini cara mengganti nama perangkat di HP Vivo. Jadi setiap kita mengganti nama perangkat, kadang nama hotspot itu akan ikut berganti atau nama Wi-Fi hotspotnya. Jadi untuk kalian yang ingin mengganti keduanya, langsung saja berikut. Kalian bisa buka pengaturan kalau di HP Vivo. Jadi gulik ke bawah, kalau di Vivo dia letaknya itu di tentang ponsel. Nah di sini, kalau ingin mengubah nama perangkatnya, jadi kalian bisa lihat. Pilih OK. Biasanya dengan mengubah ini, nama Bluetooth, nama hotspot itu akan ikut berubah. Kalau tidak berubah, kalian bisa cek di bagian jaringan dan internet. Nanti di sini ada menu yang namanya hotspot Wi-Fi-nya, yang ini. Jadi untuk mengatur namanya harus diaktifkan yang ini. Nah, aktifkan ini, diubah namanya. Kalau HP versi lama, dia langsung berubah ketika kita mengubah nama perangkat untuk hotspot Wi-Fi. Jadi untuk yang namanya Bluetooth, biasanya dia berubah otomatis mengikuti nama perangkat. Biasanya seperti itu. Itu saja, silakan dicoba. Nah, kalau tidak berubah, diatur otomatis, diatur manual. Silakan dicoba.